Bandera nacional. La primera bandera nacional fue creada por Manuel José Arce, con el diseño básico de 3 franjas, basándose en la bandera argentina, de la cual también se basaron para la creación de la bandera de la Federación Centroamericana. Más tarde, se adoptó una bandera parecida a la de los Estados Unidos, pero la tercera y actual bandera nacional es similar como la primera, pero con azul cobalto. La Asamblea Legislativa de El Salvador emitió un decreto el 17 de mayo de 1912, con la que se adoptó como símbolo patrio. Esto tras la iniciativa del entonces presidente de la República, Manuel Enrique Araujo, quien la hizo por primera vez el 15 de septiembre de 1912 en la tribuna presidencial del Campo de Marte. En 1916, David Joaquín Guzmán ganó un concurso literario que fue convocado por el Estado para crear una oración a la bandera salvadoreña. La Asamblea Legislativa la reconoció como símbolo patrio mediante el Decreto Legislativo número 308 del 22 de febrero de 2001. Volviendo a la bandera nacional, de acuerdo con la interpretación moderna de los colores, el azul cobalto representa el cielo que cubre la patria salvadoreña y los 2 océanos que bañan al istmo centroamericano, el Atlántico y el Pacífico, y el blanco representa la paz que domina el país y la concordia, es decir, el acuerdo y la armonía que debe existir entre las personas que habitan esta nación. Escudo nacional. El escudo nacional que lleva la bandera fue diseñado por Rafael Barraza Rodríguez y fue adoptado al mismo tiempo que la bandera, es decir, el 17 de mayo de 1912. Rafael Barraza agregó 2 elementos al escudo más tarde, las 5 banderas y la corona de laurel. Por la aceptación de esto se emitió el decreto legislativo del 20 de marzo de 1916 para efectuar legalmente estos cambios. El escudo anterior adoptado en 1877 y los que tenían las confederaciones centroamericanas son similares al diseño actual, y su significado es el siguiente. El triángulo equilátero representa los 3 poderes del Estado: legislativo, ejecutivo y judicial. Los 5 volcanes representan a las 5 naciones del Istmo resultantes de la independencia de Centroamérica, y los mares, los océanos Atlántico y Pacífico. Esta escena representa la naturaleza tropical y volcánica del suelo salvadoreño. El arco iris es símbolo de paz, y el gorro frigio proclama la libertad y los ideales del pueblo salvadoreño. La leyenda 15 de septiembre de 1821 es la fecha de la independencia de América Central. La leyenda Dios Unión Libertad, colocada en la base del triángulo en letras negras en un rollo manuscrito ámbar dorado, es el lema del país. Los 5 pabellones de El Salvador, en lanzas indígenas colocadas alrededor del triángulo, representan las 5 naciones resultantes de la independencia de Centroamérica. Las 2 ramas de laurel entrelazadas con un listón azul y blanco, compuesto por 14 gajos, representan a los 14 departamentos en que se divide el país. Por otra parte, se puede observar la leyenda República de El Salvador en la América Central, colocado alrededor del triángulo en letras ámbares doradas. Himno nacional. El primer himno nacional de El Salvador fue compuesto y adoptado en 1866 por iniciativa del entonces presidente de la República, Dr. Francisco Dueñas. Pero por iniciativa del presidente Rafael Saldívar, en 1879 sería compuesto el actual himno nacional de El Salvador, a cargo de Juan José Cañas, quien haría la letra, y Juan Averle la música. Después de utilizarse un himno llamado El Salvador Libre, con el decreto legislativo número 1231, del 13 de noviembre de 1953, la Asamblea Legislativa reconoció oficialmente como himno nacional de El Salvador al que fue compuesto por Cañas y Averle, el cual fue estrenado solemnemente el 15 de septiembre de 1879, en la explanada del antiguo Palacio Nacional de El Salvador. El himno posee un coro y 3 estrofas, pero se acostumbró cantar solamente el coro y la primera estrofa. Luego, mediante el decreto legislativo número 342 del 7 de octubre de 1992, se legalizó esta costumbre. Otros elementos que representan a la nación salvadoreña son: árbol nacional. El Salvador tiene 2 árboles nacionales, el maquilisguat y el bálsamo. El maquilisguat es un árbol de la familia de las vignonáceas. Es nativo de México, Guatemala, El Salvador y otras regiones de Centroamérica, llegando a Colombia, Venezuela y Perú. Tiene de 6 a 10 metros de altura, posee un tronco corto de corteza grisácea, algo fisurada. Tiene hojas palmadas.
Las flores tienen cáliz acampanado y bilabiado, con pétalos rosa, lavanda o magenta. El bálsamo, en cambio, es un árbol de madera pesada y muy robusta. Puede alcanzar entre 15 y 25 metros de altura. Sus hojas son pequeñas y tiene amplias ramas. Tiene flores blancas y pequeñas. Cuenta con propiedades medicinales, cosméticas, gastronómicas y data desde tiempos prehispánicos. Era aprovechado por sus propiedades medicinales, pero desde aquellos tiempos ya era exportado desde El Salvador a España. Desde el puerto de Acajutla era llevado por Perú y debido a eso se le dio el nombre de bálsamo del Perú de manera equivocada. Crece de forma silvestre y se da en los departamentos de Sonsonate y La Libertad, parte a la que se le denomina Cordillera del Bálsamo. Estos árboles fueron designados como árboles nacionales mediante el Decreto Legislativo número 44 del 1 de septiembre de 1939. Flor nacional. Conocida popularmente como yuca pie de elefante o yuca de interior, es una especie arborescente de la familia de las asparagáceas, nativa de Mesoamérica. Se cultiva como planta de interior y los pétalos y brotes tiernos se consumen como verdura. Su flor, el izote, es un símbolo nacional de El Salvador. El 21 de diciembre de 1995, mediante el Decreto Legislativo número 560, se convirtió en la flor nacional de El Salvador, debido a su belleza y porque era considerada como la representante de la flora del país. Tiene unas pequeñas e inofensivas espinas alrededor de la hoja, alcanza los 10 metros de altura, con tallos simples o ramificados, engrosados en la base. Las hojas son alargadas, de 50 a 100 por 5 a 7 centímetros de longitud y los bordes ligeramente dentados. Las inflorescencias son panículas frondosas con flores acampanadas de color blanco o crema. Ave nacional. El Momoto segiazu es una especie de ave coraciforme de la familia Momotidae. Esta ave es también observada en América del Sur y en Colombia se le conoce como barranquero. Esta ave de singular belleza, conocida como torogós en El Salvador, fue declarada ave nacional en dicho país mediante el Decreto Legislativo número 735 del 21 de noviembre de 1999. En Nicaragua se le conoce como guardabarranco. A continuación, verás algunos videos sobre la historia de El Salvador. Si te gusta este contenido, puedes suscribirte y activar las notificaciones para ver más videos como este. ¡Hasta pronto!